Hai penlo kachinghon ason, chinghon benang kai kita. Chikap un-e ne ta la nangkanghon. Hai penlo kachinghon ason ton. Te labangso alun ateng pen pini arni ilitum badu sitame ilitum akai along labangso kachinghon dolo ma, kadokave along sitame ilitum along dolo ma. Ave, athe ke kopilo ma, monit atum kachinghon athak kachepaklang pen ko-an un-e monit atum kachechongthui. Non he sitame ha Chokihola pen ha West Karbi Anglong, lapuson sitame kachinghon athak kachepaklang pen ajoine apran kachi-en, lasonsi lahai atum pulote kopilo ma, lahai atum akai along kopisi plang plang ma, lapen prekjam prekjam sitame dolo, asomar inut banghini pen chikap lahai kachinghon ke lake hai pen long ason lahai angthun avedetlo di, kadokave aphan.